Ва алейкум салам. Коллега. Ва алейкум салам. Амар, ва алейкум салам. Да, ког воацаш ва. Мама, сона хоза дац из. Дижи ва, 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 ай. Ани. Мурен гудрига, эр дигиш са хаза, са хаза. Исти, штех мама. Хьак маслена дӀакхоачаш. Тхьан вагӀа, вагӀа, вагӀа. Я, я, так себе, это лом, да. Да, лелде, дӀахо. Тха цига дӀахо. Параз марха бетта кхоабаш марха эзарашка, эзарашка совдоалаш да. Из даздолаш дола марха кхаьбача ховш бола маьлхо хурма сахьихь марха даьсцаш. Ара хӀу Ӏада ар бат, кхыдар, кхыдар ботташ, кхы сомаш варас. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа ниӀмат, чӀоагӀа. Вай мехка къаьстта Ӏалуш дац сагӀа дий. Укх мехка бала ца балло. ЧӀоагӀа сагӀа дий, цхьаккха юрт яц, цхьаккха моттиг яц, цхьа ди дац сагӀа ца деш вайна. ЧӀоагӀа ниӀмат да. Вайцига марха даста хай гарга кхаьчача, цхьа моттиг, цхьа перекрёсток, наггахьа мара кисаца машен лаьллача, хурма хӀама дац. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.